Tradisi inggih punika ajengan utama krama Indonesia. Indiké punika kakawitin saking masa Orde Baru, warsa 1970, sané geginanyané akéhan ring wewidangan pertanian. Indiké punika ngawinan Indonesia silih tunggil negara agraris sané ngasilang akéh pisan baas. Ring Bali pracaya, mungguing baas punika sakadi pangawit urip anyar. Bingih inggih punika pinaka prakara kaasrian sané ngwantu iraga urip lan werdi. Iraga taler prasida ngatonang jagat ngwehin pariboga majeng ring kauripan iragané. Duaning asapunika, iraga patut setata nyaga jagaté puniki, mangda setata ajeg saha werdi. Raris, sapunapi tata cara panglingsir iraga nyakan baas kantos dados ajengan? Ngiring piarsayang. Kapertama, iraga patut nyiagayang baas 1 kilogram saha toya asedengan manut kaperluan iraga. Selanturipun, siagayang prabotan minakadi payuk, kukusan, siut, lan sémprong. Yéning lakaran miwah prabotané sampun sayaga, mangkin galahné iraga nyakan. Genahang payuké ring duur jalikan, raris idupang apiné. Selanturipun, umbah baasé kantos resik, sambilang angetin toyané sané sampun kawadahin payuk. Kukus baasé kantos atengan lebeng, biasané kantos toyané ngredok. Tiosan punika, baasé kantos neket. Selanturipun, angkit nasiné saking payuké, raris genahang nasiné sané atengan lebeng punika ka waskom. Pulang toya angeté sané sampun ngrodok, akéhné amuncuk jeriji saking payuk ka waskom. Aduk kantos toyané ngresep ka baas. Puniki kawastanin ngaru ring Bali. Raris, pulang malih baasé ka kukusan saha genahang ring payuk. Jantos kantos ngrodok, biasané suéné 15 kantos 20 menit. Yéning sampun, angkit kukusan sané madaging nasi sané sampun lebeng, taler genahang ring wadah kantos tis. Yéning sampun tis, genahang nasiné ka bakul. Inggih, Ida Dané, kadi puniki nasiné sané sampun lebeng. Durus marayunan. Inggih, kadi asapunika nyakan baas manados nasi. Sapunapi, kacingak janten.